Оттон бүгіндерге күгін Сақайрыттан Хағаланардың фестивал болан асты. Мәнна бұл фестивал чәчетінен бейеқі Снежная краса ден күрек бастықы түхімеға. Снежная красота краса Якутия ден атынан асты. Бұл күрек тәрияетшіті, оны қайлаға бүгін астыды бейгі студия бұтығар. Үлжетпілдер окурдук Александр Григорьев салтаны күрек тәрияетші, оны Елена Авилова Снежная краса Якутия күрек қайлаға үтігі астыдыны. Та Лена Бастыгдан туран тонка игне на гадалибит. То бо де снежная краса Якутии ден күрәхту на кепстер булакка. Кайда хаста ту күрәхкет? Күрәхпет хатанна диякка. Бастыгдан туран те кытты бут биңгер бутын улдан бөктөктө кытты кыргытта кытты буттарга киндерге бие бар камакта бутын диендер билдер абеттен. Онда то бу киндер көмөлөрүнөн бие күрөктөт көктөктө муну тетимин биз пакка жөйдик тим аста дик барда тая кыскатанда барда кастинга отуттан така кыз келбетиттен бир кабылды каспийде национальный группаларга биени үстөн суолталакыйлак хакаларга кутугумуттарга уну нучаларга дээн Отоже бу тосаллар арартаты бутундар. Бихи хүрүн арабыты бут яко бихи национальный образ красоты дене дүмбан. Кере бибиате онна культурна өттүнөн уратылар дактен колор бихи валланы ите бир жолор бу республика олоктоо муктар культуратын хаддитигер тохлак конкурс болдун дем мүтмен оңор болот. Ачана бу бидетлер күрөккө үстөгөнөн бир статуста кыйлактар бар болуп калат. Бир статустактар холоры бу элена котугомуктарга кыйлаган тагысты. Аха, холоры би хетте лиетлер, видео группалары, ол хетте кыстан холоры би хака топ дебет, аны бу үс кыйлак барата 12 кыз биристен туактанар, биризу бойместилер. Аха, ото бу кыргыттар кыйлак кыргыттар ата талта кайтымнагы. Холоры котугомуктарга Елена Авилова мучалар бутигар Анна Кудашова ден, онтан хакаларга Иванна Анисимова ден болду. Тилена, Лена деген сөзге де хат Лена ден өстү төрөйүн кыйынына кадан турмуда. Бу көрө кайта хамы ырахан түймөгө аякат кандай түймөгө ден. Мен хаңаттан хобул хобулуна хамыр көрүмдүм. Оо, хонугу ба берип битере. Тен дефилияга хамсанарга бертигер тенер ырханты. Лена окунан эвенки. Эвенки. Аха. Бен тулгын билеген. Тен билевин. Аха. Нанук раз эвенки болдукмун. Агам эвенки ем хака болур. Аха. Билген тугу гынаны ханна үйрөнө аны. Педагогический институтка экскурска үйрөнөм. Сипас дакпын. Атаже бу көрөк акыттарга туу ханатан кел. Атта мен бебим пробалары атынык саңа доктору билери. Аңа доктордун ору им болот, э? Атаже тэ билистиги кыргыттар хабар кая багарар керек олар көрөктөргө же конкуренциядан бар болот деген тиешлер, онда бебелерге кабылык тоодан булачы хайдан. Онда ким барды деп яка? Анда кооде. Барларың гытты түкшінді барысыз бұл бұл чугастар дейін балылар, тұл ұлыс чугастар. Білінген әдерді көпсеті бетсі кайылақтыр гытты ұнна ұлғамдық. Атағын тұқты көхаған ұнны жай. Оты бұл көйі әйе қажаты көп берді? Тұғы мүтілер ет ағысты дейін деген тұқы бір елік көрек қақайын барыңын? Ұлыс ұлғанлар е Болу нәрдеханығын. Тұнны әсі бәйім үлілеқпін нәді, бәйім нұрдықпін нәді. Александр Васильевич, Антон Байын, бұл көректерге басты қатынытар болып атаққын, әйін әттің опыттақ кейл жон нұрдан медистері болар болан де. Кыргыттар жүсі наға тақстан тұттан қаттан әжелері бігеге кыргыттар бүтті өт ағымнаға біттері? Қоры, бігені болдағына Осынын бұл хақайыр әдек қабалық, олықтық, бұл жөнір бұтейінен үйрін ұратылары бұл хия тұқ оғыз күрдіп бұттен. Хылас оғыз дейбі күрдіп, әрі дүйін
Александр Васильевич, Лена, бүгін астады бейхекаданы жидабы күтігар мақтанабы, тәхе қаттубы Лена өз сөзі көлік кейінен ағады бұл, онытты бұл күрақ енекетін дағына салғы сайдан, үгіз керек оны өттен сақабыт сирін ар-сарға атыдарғар артық болатырдың ден бағана абын тәдіпті. Мақталды.